bersama saya di James Story Channel. Kali ini saya akan upgrade RAM laptop Lenovo IdeaPad Slim 3 untuk serinya 14ADA05. Ini Lenovo IdeaPad Slim 3 berprosesor Ryzen 3 3250. Saya akan upgrade RAM. Untuk baut-bautnya di sini total ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Total ada 10 baut. Oke, saya buka. Nah, ternyata bautnya ada yang beda. Untuk yang di depan 4 ini bautnya lebih pendek dari yang belakang ini. Untuk membukanya saya menggunakan alat bantu kartu perdanan. Jadi tinggal ini aja, penguncinya udah kebuka. Mudah sekali untuk membuka casing bawahnya, terlalu sulit. Cukup menggunakan alat bantu kartu perdanan aja. Buka ya, untuk dikit lagi. Nah, ini dia bagian dalam dari laptop Lenovo IdeaPad Slim 3 serinya 14ADA05. Untuk slot RAM-nya di sini cuma ada satu, yang satu berarti onboard ya, 4 GB nya onboard. Nah, saya akan melepas satu memori karena ini 8 GB, saya lepas satu yang 4 GB biar jadi 4 GB karena bawaannya itu 4 GB. Nah, untuk ini baterainya sangat panjang juga ya. Ini fan-nya, kipasnya. Nah, kalau untuk mencabut RAM jangan lupa untuk baterainya dicabut dulu. Baterai udah dilepas. Kalau untuk melepas RAM cuma ditekan aja, agak ditarik ke samping. Nah, RAM-nya udah terlepas. Nah, ini RAM upgradean DDR4. Untuk ininya 266 MHz untuk yang support dengan laptop ini. Jangan lupa kalau udah selesai baterainya dipasang lagi, biar jangan sampai nanti kalau udah ditutup baterai belum terpasang, apalagi udah sampai di baut ya.
Kalau untuk mencoba, untuk casingnya jangan dipasang dulu, kita nyalain dulu hidup atau enggak. Oke, udah tampil berarti nggak ada masalah. Udah kita cek di DX dia. Ini sudah terbaca memori RAM 4 GB. Oke, cukup sekian upgrade RAM untuk laptop Lenovo IdeaPad Slim 3 serinya 14ADA05. Oke, terima kasih.